Hey guys, cé cool sibh Liam an sa le físeán nua agus an céadí sean atámans ag cur amach mar chuid den ballíocht omná nó full membership de Learn Irish Online. So má tuig fécint seo ar YouTube, tá físeán eile ag dul amach nó teacht amach ag an am céine ag míú cupóna sa cadatá gceist leis an full membership agus cadatá ar siúl faoi láthair le Learn Irish Online. Míad buchas má tá tú ag fécintear seo ar an Patreon leis an full membership hána féin agus míad buchas as a bheith sína Jesús. So tá gacrúd atá ag dul amach an seachtain seo ar an full membership le fáil siar an aisce freisin ar YouTube agus Spotify mar sais TASTER nó teaser an seachtain seo ach an seachtain seo an gach fí seán cosú leis an ceann seo agus gach episód de éiste ríis an podcréad nua atá agin by siad san sais tíbhír gen paywall. So bairt a bheith iad a bháil ar Learn Irish Online hon rochtán a bheith agat ar na chin sin to have access to those ones. So, inniu, tá mé ag imir spúgan í Geoguessr. Bhí cúpla fí seán gus ar YouTube agam cúpla seachtain ó héin ag imir TimeGuessr, beagán í cosúil le Geoguessr ar beagán í difriúil ag an am céine. Geoguessr tá sé bhád ní siimplí cuirtearthú áit éigean sa domhan ar Google Street View agus tá ort sais bugad timpeall agus fáil amach cén áit ina bhfuil tú. An sin chuann tú guess is teach má tá tú 2 mhéidir ón áit ceart, fainn tú 2 mhéad pointsa agus níos liú má tá tú níos fuide ón áit ceart. So, inniu tá ag imirt a diverse world sin an an príomh léirscáil a bhín daoine ag imirt tá lándaoine ar líne atá anmha ar fad ag imirt é seo tá siad inán beidir bhfuil tú just i borc éigen nóir bhóthar ciúin éigen an mhuifuoin tua sa nua héileán nó san astráil agus níl aon clues really agat ach fós tá siad an rá tá siad tíreach ar an buinte seo. Ní mé féin comá ach ní mé donna freisin de gan ná níor imir mé le cúpla mí a nús so feicimiid Beiidir ba sé beagán í Jackar ach tá sóimid ar éanos. So, a little sound effect atá agin an sin. So, an céad ceann. Okay, so ceapan gohfuil sna stáit aontaithe tá na línsa buí agin an seo agus freisin tá gachar trífa béarla an sin. Ní mé an dolas seach sa stáisiún petrol sin ach tá Conas sais well tá an brat Americánach agin an seo. So, Thomas sna stáit aontaithe ach sé gan na cín sna stáit aontaithe bíonn siad na cín sais is Jackra áil ceart mar just tá sé chomh mór agus well níl muid nua áireach nó aon áit cosú le sin tá muid sais an mhuifuoin tua as a bhaid ceann seo anna Jackar. Freisin níl tá sé sais tírim so Beiidir tá muid níos mó neisceart na stáit aontaithe arachimid síos an seo. Agus Beiidir baimid an fáil amach ar a laiad cén stáit ina bhfuil muid Hauling Office 1932 E Monument. Okay, so níl aon clú an sin. Rud éigean atá anúsáideach agus an carúil sin má tá sais cóirithe so road sign agat áit éigean agus ar siúil an sin. Sa go bháin. Did I gonna rubber no carrot? No Beiidir just beidir ní atá. Féicear seo. Some cadair siúil an sin ach arís maithím goil sé níos mó neisceart an stáit aontaithe mar tá sé sais tírim. Rachman síos an seo ceapan goil níos mar rudaí just má tá cóirithe ag rá Boston an dro seo nó Dallas an dro sin an sin ba is agin says roughly cáil muid tá dóm gan an seo má tá aon duine ag fécintear seo immer Call of Duty na blintó hin Man Warfare 2
Tá cuma an cuma céan ar an dom sin mar an dom a bhí sa cléthe sin ach gur éanas sin tagart nó reference nach mai ar fáil in cuideas mó de daoine. So níl clú agam really áit sais industrial an seo. Okay, fan second. Mana aimimid ainsais clú ó seo. Bíú man sé Jackar ach ar leid, má tá muid an sais an stáit NS station. Okay, so tá muid station ach ar is, cinná sé station. Ar mé faoi riomh. Ní sé tá an sin version. Tí bheile san cuairtha Smirnoff ach ar is ní bhaid an clú agin. Red, white and berry. Okay, tá sé an green verb. Ach, níl ein clú agam, tá mis na snáit aintia. Ach sin é Bayern, so is guess a hógáil an seo. Allied Supply York. Ach, ní féid lein a bheith New Arach. Okay, níl clú am, so tús. So is droch tús an seo. Ach, ar leid, tá muid sa tíirceart. Beidir, New Mexico, ach ní sé cóh tíirm na cóh sais fásach is a deserty. Á sin Colorado, ní cheapam Arkansas, Beidir. Arkansas. Tíirhan Arkansas. Okay, bhí sé bhád níos mó sais túisceart an sin. Ohio, yeah, tá Ohio, ní am I riomh, is na stáit aintiach, cheapam Ohio, tá sé sais tíirm mar sin. Arianas, gohí a sé céad ní sin róchonna ceapan an cean seo níos éasca ach a rís sean scoilmid sna stáit aintia ná habair am anis nach mai mé in an fáil amach as an áit seo. Ok, tá seo anna aisteach. Bhí míg smaoinemh sna palm trees grammar sna stáit aintia. Beidir Los Angeles áit éigean ach anis leis na sais fiorganibh agus sam cin tanam atá na rudí seo just na rudí mór an seo. Beidir goil muid in Asia áit éigean. Le cantá gceist leis na rudí seo. Mar tá Conas an starúil arthú, gur rinneú iad beidir céad nó gá céad bliantó nach ní léon geataí sús ní memorial no monuments. Sais tábhaach ceapan mar tá just na cónaí an seo freisin. Cad tá ar an dalamh an sin, tá just solas éigean. Tá seo Jackar. Ceapan san áis, so in Asia áit éigean. Ach an féidir an sais dul amach as an caise. Okay, fan second. Fan go bhfeiceann sin seo mar tá cuairtha éigean. Agus má táimid an seanga a fheiceáil, ba sé a bhád níos éasca ceapan. So, cad is dearn sé an seo? Agus tá sé roimheog chun fheiceáil. Cultural. Okay, Thomas áis. Okay, cén teanga é sin? Níl sé an Síneis, níl sé an Seapánis, ceapam níl sé Korean freisin. Shastamasa Yantra. Ceapam tá sé áit éigean sa Far East. Áit éigean an seo. Thailand? Beidir Thailand. Rachi méid sin buanín is mó tá cuairtha eile an seo. So Beidir bain ceann seo níos soléire. Tá muid imithe roáda anis. Bain cuairtha seo mar an ggéin a really. Sin ceann eile. An sé scríofa? Spéirla? Yeah, historical and cultural importance. That make me an é sin a léamh ag sé an soléir an éasca ceapam. South and East, West. Okay, níl clúm. Ceapan Thailand, Beidir Vietnam. Tá sé an dearg, so Beidir nasc éigean leis an communism.
sé cool na bhfuilach. Ní siad ag tabhairt mór an ara arthú le féicear céic of salach dá sin. Bosca brúscar an seo syntax. Yeah, tá sí an áit ag an Far East Asia ach ar Southeast Asia go leisceil. I cathair sais mhór agus cathair atá sais tuairisíocht tourism acu freisin. So Beidir Thailand, Beidir Bangkok ach seans nach mai seo. Ceart. An bhfuil aon porc an seo. So we're bracha. Yeah, an teanga sin tá sé an cosú leis an teanga a tháinig muid. Ach an text an seo an sais font atá acu in salmon sin mar an gcéine. Thailand. No, bhí sin India. Wow, tá intas ar an frí sin. Níor ceap mí gró. Well, ar 5 seconds míú a Beidir go sé sais Indian agus níl sam céim tanam atá ar an teanga sin Hindu, no Hindi. No Punjabi atá lan teanga go difriúla ar an in India. Okay, tá mé déanú ó bhád níos measa ná mar bhí méid súla ach fós gá bhíle ní céad format actually níos mó pointe sin ná format sa céad bhálta. Just tá séintí mór sin actually go format ó bhád níos mó pointe sin. Okay, an seo okay, cén siar an bhfuil muid Cos you're in the slot aintia or each no Canada, okay? Well, sure. Scrífa Merla. No, okay. Canada. Ar sin an Frankish, okay? Agus freshen an da bon agus gurm sin an da atá acu sa cuid to Canada a larin an Frankish ceapam tá the Federation atá focal ach ní mé ná cruimhnú ach yeah, caiimid a bheith it can like níomad sa rang mar heall an buí an seo ar an móthir agus céic of mór atá na glúistan an seo ach a rís tá sé cómh mór ceapan an tí Frankish an tí Francoch tá sé ar an orthir an seo nacha chun Montreal agus rudí ach as féidir an cordach ar fan second. Now an bhfuil é sin an Choron Lewis the speed limit no an éiver atá ar an móthir. Mar tá muid ar Route 50 mar hampla nó an sa dearfar an sin ach ceapan bhfuil sé 50 miles an hour 50 maximum mar nó no tá sé Route 50 nó bóthir 15 nó rud éigean cos úr lei sin is féidir le dul isteach sa léirscáil an seo agus tá Carracha 73 55 an seo gin. It an green ag seacht amach an seo ach a rís níl is agam an bhfuil mór an go féidir an Déanamh see take an ná like síhan an seo ar feadh denóid chuid denóid just ag cóirda clúig an ach ba sin an le dránach díobh sé so mar eile sin ní dhéanaí mé é. A caiithmint a bheith i Canada nacha a rís speed limit an seo nó an bhfuil níl an bóthir agin legare. Okay, caiithmint dul áilte an ó bhfuil a lántas annachach so le seo annachas Riviera ceapan dúir sa Riviera áite an eile ach rís it's just cíann sé river nó bhfuil éigean sam ní me cuid rankis for a while right bit statements use an seo ní muid congrach don costa ceapan so Beidir just áit an mu faoin tua River Blue. Okay, sin cearclór Carricade, so bhí min steirc tíim waid of Montreal. Carricade is a 5 is 3 mhíle, is a 8 pointe. So 3 bhálta déanta, ceir pointe dagam 7 mhíle 200
an max atá an anáil ar nó sin 2020. So tá méach mé an beidir 2010 álan Slovak anha ach bei sin Jackar. Okay, tá cúpla dennig buint taithne was béle aigen daoine ar leighinn sira beidir. Sus bikinis agus rudí orthú so seans gon is congrach an airge agus tá Conas Europach orthú Auto Campa. A taco ní lei sin Spanish Auto Pompa. Beidir sa Fortingale? Okay, well tá an isce ágin an seo. Okay, by seo doable. Cinnteanga tá ágin. Parcheggio, okay, an idal nacha. Attenzione, níl sé Spáin ar aonas. Ach an sin, féicear na number plates. Yeah. Number plate size Europach ágin an sin mar eile ar an gurm agus an bán. Agus cináit atá an bus seo ag dul by sin tábhaach. Scalo, okay, tá san idal an daos. Tá lán Iodáilis, tá sé an ggósta, tá Conas Europach ar, tá na number plates ágin freisin. So an cistmhór cin táimetá ar an ceantar seo. Tá an greenhouse an sin. Geoguessr. So, má tá tú sa Northern Hemisphere. Seo sais trick é, má tá tú an sais nerdy faoin cléise seo. Má tá tú sa Northern Hemisphere, an sin I gcónaí bíonn an green sa Geoguessr in the south. Ceir clúir son seo, ach sure, yeah, ní cearann é sin am réide. Mar tá is ágin an seo, southeast tá sin. So, tá man sig agus muide sais ag féchan samach ón talamh, ón tír, tí an airge, tá man sig dul sais west, no southwest. So, mar eall ar sin, caithfidh muide bheith ar an cósta seo. Naca? No beidir an sin éonáit atá an airge sais ar híomh clé an tír. Scala, sin an tanam. Naca? Ar an áit. Tá bosig dul Scalia. 1 second. Sfeidir dul arás go dtíon céad áit. An ó bostreig dul go Scalia? Oh no, now tá sé dul go Porto. 1 second, an bhfuilmuid san Iodáil an bhfuilmuid a Porto. Ach, nuair támuid an seo aithríonn sé. Tuireann sé Scala, ceapan. Okay, caith mé dul arás áit éigean agus comhartha alt. An bhfuilmuid sa Fortingale nó san Iodáil? Hotel something Bello again, beautiful. San Iodáilis naca. Cai comhartha eile Porto. Ooh, Beidir. Gulmuid Fermata. Carís níl is agam. Níl is agam. Caithfidh bheith. Caithfidh rud éigean a bheith áit éigean an seo. Ulsáis libero completo. Carís níl sé Spáinis. Mar tá an Spáinis agam ná. Agus tá sé an cosúil leis an Spáinis. A Spáinis sin libre agus completo. Libero. Ceapan tá san Iodáil ach an sin dearn sé Porto ar an mus an bhfuil áit éigean ar bhean Porto an seo beidir? Beidir Porto, just sin cilíonn é sin like port. Yeah, ceapan fós támuid san Iodáil támuid an áit com an filnis. Ach níl is am cenáit. Agus níl mór an sais clúan eile. So caith mé rá an Iodáil, okay, tá sais rudí eile an sin. Tá sé beag an cosúil le sais cún nó bé
éigen. Sa beidir muid le an seo. Áit ag an neisceart na Spáineach níos sé an Greenver a níos nach tá mé ag smaoinú an gur fao seo. Ok, scalia. Cén áit se bhí an scalia? Mar sean scoil na Congur do scalia. Agus níl muid ag gcathair éigen, tá muid buanín. Muid sin tá mé go leir ag trá. Bhís an seo. Ok, manual speech, an sin. Beidir ní ceapan gohain seo ceart ach tá sé san éadán. Tá sin ar sé 3 kilometer, ok, gan ná sin ceannas fearr ar ina méid go dtí seo. 3 so cáir amid. An I féidir sa zoom in ó tá mena. So Porto, yeah. So Porto sin just port. Agus ní sam an scalia áit mar sin ar an mus an céadúir a tháinig muid an mus ach. Yeah. Image an Congra Crane. So, an Thomas Gary, the jag, Queen's all, thought are in 3 vila. Once I call it, but Jerna click in a J, New Asia Road Zachar, August Sagam, Tomage, such upon Capum. Capum goes in Spanish, Agnismo, the Corona Sean, as I box cars at Aki and Chin. Just Niveen sheet again, then a Tibum way. Just Spawn Freshen, as I bow her at Aki and Shaw. Ak. Ja, ní club céáit sa se báin agus ní bhaid aon mit scrífa. Beir le so bei sé an Jackar. Fáil amach céáit a bhfuilmid ach an bhfuilmid a gahar mhór. Beidir Congrach de gahar mhór an sepán COVID friú. Ó just gach tír eile ar an daman iarman sin réomhach. Yeah, the gachar trífa Sepánis nach bhfuil so Bayern just guess óhfuil an seo réidir lom fanna cúd nómaid agus bheith leirg clúin na difriúil a feicear sin le ach ní dhéana sé aon difriocht so an Sepán I gcónaí leis an Sepán tá sé ní sábhailte agus safe beis just an Tokyo a chuir síos nó buaní tíom mu to Tokyo spéidir áit an seo. Agus, yeah, okay, níor sé bhí sé sa Spáin níor sé Tokyo a churbh bhí sé hús an sin ní gata ní riile méid frí riomh an méid cáthracha atá sa Sepáin tá sé dúchreide agus cé go mór atá gach an Nagoya ní riile mé riomh faoi Nagoya agus seanscoil beidir trí nó churbhilniú daine in na gcónaí an sin. Ach, sin é, so, an rá 2,000 pointe agams rá bhí 6,000 jeg ag an Jared mé anna sásta leis sin. So, sin an céad cluiche Geoguessr, gus ba mé gimmert ríisi an cúpla seachtain tá mé cínte. Ní bhaid mé gimmert Geoguessr gach seachtain tá mé chun a lán cluichí difriúla immert tá mé géirí cúpla sais retro games immert agus beidir sais full playthrough a dhéanamh de cluiche ag an PlayStation ó an Xbox. Beidir cluiche ar an PC go luath. Ach bhí mí just I géirí cluiche Geoguessr ar chumach inneo chun tús a chur le gachród. So, tású le an gúin sibh taithna bheas. Guys, ní rá sin ró gona, bhí an gas an éadá lágin, bhí an ceans I Canada cearclóir. Dé gan ná fáin tú áitina ina bhfuil sais níos mó clúine, ní an mór an clúine inneo. So bhí ar, leis an dá cean an seo agus freisin an cean sa Sepáin bhí agam ag an tús right. Tá an tír arolalas agam ach níl aon cuí nó ní aon bailach agam chun sais gas a chur ar céináit a bhfuil muid sa tír seo. Mar ealar sin bhí sé beag níos deacra inneo ach bhí sé cearclóir ar aon. So tásúm gur bhríonn sibh taithneamh as guys mar dúirt mé an seachtain seo thugan an céad sais clé eile cosú le seo ní bhaid sé ar fáil ar YouTube bhaid sé ar fáil just ar Patreon amháin leis an full membership so má tá sim agah a bheith póirteach léns leis an full membership is féidir le dultí an Patreon tá link híos sa description. So míle buchas as a bheith
ag fécinsearm inniu agus a bheith ag immert beagnaí lom gur mé an nasc freisin le Geoguessr hís sa description ba mé ras an seachtain se thugann slán agus bannacht.